Maupay na adlaw na liwat ha iyo natanan. Ako hi Jmar Hubya ngan waray plano ha kinabuhi. For today's video, guys, is may-ada kita kakadtuan na meeting kay may-ada nag-chat ha aton kanina para kumadto or umattend hiton na meeting. So, adi na yana, nag-aandam na kita. Niyan ko na la igyayakan kon hira hin-o it aton makakaupod hit meeting kay diri pa gihap ako maaram. Naghinay-hinay na ngay-an ako tikadto han akon meeting place na kakadtuan kay para makaabot ako hin early. Kay tungod liwat na may-ada pa ak aagion na aga pa, di na ako maagi ha kabatuan. Tapos guys, nagpahangin ngay-an ako ani han akon motor kay flat an mag-una. Tapos ngadi ko na la gihap huhulton an akon kaupod kay ngadi man gihap hiya mahaw-as kay taga Maricom la hiya. Tungod na maiha umabot an akon ginhuhulat, kumadto ak ani ngay-an hin bilyaran, waray na ak makag-video. Tapos nag-chat na hiya nga adi na kuno hiya ha karsada naghuhulat. Adi ngay-an guys an aton ikakaupod, hi Ate Darlene. Tapos guys, naghinay-hinay na kami tikadto ha may Sabang Dagitan kay adto it amon meeting place. Tapos guys, nakaabot na kami. Kon makikita niyo, adi kami ha Sabang Surf Camp. Diri pa ako guys maaram kon parte ano it meeting. Pero guys, kon naruya kamo pangarigo ha beach or snacks, may-ada ini hira didi snack house or restaurant. Tapos may-ada gihap hira ngadto beach nga pwede kamo makakarigo. Pagkadi namon guys ha sakob, waray ngay-an iba na tawo kon diri kami la. Nga naghinulat anay kami hin pira ka minutes kay bangin may-ada pa umabot. Pati ngay-an gihap guys hi Ate Darlene, naku-curious na iton kon hin-o it aton iba nga ikakaupod ngan hit aton meeting. Patigda la kasi ini guys nga chat ha akon. Asya, waray gud ak talaga kamalay-malay kon hin-o it aton upod. After pira ka minutes guys, umabot na an amon ginhuhulat, an nag-chat ha amon na amo it magpapa-meeting. Hi Konsehal Nelson Manakpo Lauzon, one of the councilor of Dulag, Leyte. Tapos guys, nangatawa na ngay-an hi Ate Darlene kay adi na it pagkaon. Charot, ginpalitan ngay-an kami guys hin pagkaon kay baga gingugutom na kami, nang-snack anay. While nag-start an amon meeting is nagtikang kami gihap pangaon. Tas kahuman namon pangaon, tas natapos gihap sakto an amon meeting is lumarga na kami kay bagat tiuran na. Hanggang sa susunod na video, salamat!